Chitini Phai Create Shogani, Congress, ASDC, AAP, TPCA, CPI-ML, KSU, KSA, ACFI, KUYA, KNCA, KFA, KRAA, RYA tum chingrum si kedam tang Chitini Phai Create Shogani, Sargari Gangbara, Sai Hemalong Arsik Jitpen, Mekang Nipondo. La Somaya Long Solar Projects Give and Take Policy Karbi Anglong Autonomous Council pen longle khajana nam ke pabat la pen water lang so penangan PS Bank Kaprega District long ke parlo puthak chikroi dun thek thepu akimang pensi bang somai padoponlu Bang so puthak Jakas Chairman Khorsing Teron pen ke pachini pona tengki Karbi Anglong Autonomous Council atum kalili kalanglang asai ke claim pona bangki che don dun thek thepu sim mingje pon Lapenan parta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen APDCL atum aphan solar project kasalamji aphan radatum sai ka chutiki bom alongle ki pidetji polong chekroi dun thekthi sai ka chutiki no alongle le pi poson tek thang ki pudunji ason abi bonta non ke rat ko anani kan pen lone sai ka chutiki bom alongle ki pidetji polong ke chekroi dun thekthi kusi Congress atum pen ninje pon you have tame talk so long tame ni arjulo je nangli tum pandal people si handuli long kimbom lo bahini meghaloi pen Assam chief minister ki tongi nangli to program do pusha dak pen nang jonai lo hala sokar ju hutame alang tum thang nang thak thek the tasi non dhu bangke alang hada phachi tonga he de slame je megha jitu Shillong lo Karbi Bhawan opening amen pen slame alang tum behind the curtain abang ke pitong ka chingwai ne rat than bachini ne lapen give and take policy long yang si Karbi Anglong Autonomous Council tum chedon dun de pulute hala sohot kopi posi Assam government tum hoi pen hada piposi hala dak che gondugur sai long tame hala kham kheji phan bor ye de lo lapen CM Tuliram Ronghang lapen non Karbi Anglong KC tum ethe bakta nali tumang no la so lam bathak piposi press meet bi bidala bi manang litum puitha ave laso pachi la bag che don dun tek 1951 demarcated boundary laso dam do laso teng se do thim nei order bangke jok hon piu ne give bangke thok ave lage bang na people laga program nil ke pipe la lo so bangke la pen solar project la PDCL fan pinang ne 18000 bighas la pen constituency delimitation bangda chokche along pu west chokche east chokche pen western tu jase mera bangke penang ana polling station bang along pe district no ponde la bang te kre la pen longle philanga longle khajana bang pe pat bang la to ke chokche pin lo la bang withdraw nei la no min lam thi bangke la chekroi sar pen bangke nona bang niltum ko ppia bd pen si la so akam bang kapi chunji ma la bang niltum mathapo memorandum pp pen cheng lo ko pen ason kapre program ke la no basically ke la no Halapu West Karbi Anglong Water Langso LEC constituency pen pinangan polling station ke Kaprek district ke parlupon edji polong chikroi dun thekthi la so putha kachesong dun an prek jam rachari la pen hamphanga song atum pen chisong ponji Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atumang bong give and take policy mati tipi ke dengalong chikroi dun thekthi Karbi Anglong ke aprang pen kedotang aduya hoi ting pen si chedo vet nangji pusi Jobson Bepen Ninje Pon Meghalaya pen ke chikroi give and take bang uthai bek nai sarkar tu give and take lam thebolo dake asong thak hala solar project bang thak rad urong akung binang nilu unani suitable place do plute unsuitable for mane ko pilo kheti claim no podim plute hala bang ke halang ling lang sita rong akung rong du piga jo sai chu ti ki me piga jo bang si solar project bidet pute mune tum ki chu yuna dim bang si abadet se hala solam ben si ni tum krok council bang revenue nang po ma si rat chi ata chok revenue bang si nai pu chok si da ji mate revenue hangon hala bukajan pen da revenue hala CCI da royalty pe bat unke pe bat nang po langpi project along da hada ko an mala so kelong pen hada ta itum hang dun unge itum a mia langge hada pen da hang nang po asong thak sia ko kapre ta claim it West Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoi longle alam kia puthak pen suluk sodak atomo nangki jap chimit me pin Karbi ara atum jo pedak kisung kachichak ta Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong ke Japon CEM Dr. Tuliram Ronghang Bata isita chihumri dam dedet la pen la so puthak press meet pen pinrem dun anta high headed airport la pusi KSA atum pen Karjupo Anglong along le Meghalaya pan
once in along le da ping tung te polote press conference hangra Karbi Anglong arat thanda ko non Karbi Anglong Autonomous Council tum dojo a join pen border long ke do arat lapen KSA pen chenglok angton Karbi Anglong general public tum ta confused that Karbi Anglong along le Karbi Anglong along le Meghalaya Pidejima pu Karbi Anglong arat tum non pu da confused. News Report, Karbi Anglong Line.